Dicen que nadie sobrevive a un amor prohibido entre mundos. Pero ¿qué pasa cuando ese amor no viene a destruirte, sino a curarte? Esta es la historia de Liara, una curandera olvidada por su aldea, y de un lobo que no solo sangraba, sino que llevaba en su piel el secreto de un reino perdido. Una noche, bajo la lluvia, el destino decidió cruzar sus caminos. Ella no sabía que al tocar su herida, tocaría también la maldición de los dioses, ni que detrás de aquel lobo se ocultaba el alfa perdido, el mismo que fue condenado por amar a la mujer equivocada, hasta que su voz, la voz de la luna, volvió a llamarlo. Prepárate para sentir, para temblar y para descubrir que hay heridas que no se curan con hierbas, sino con el amor que desafía la muerte y el tiempo. Suscríbete ahora al canal, porque solo así podremos seguir creando historias que te hagan vibrar el corazón. Activa la campanita y cuéntame en los comentarios desde qué país nos ves, porque quiero saber hasta dónde llega la luz de esta luna. Lo que está por pasar, no lo olvidarás jamás. Dicen que algunas mujeres nacen con el alma hecha de silencio y de luna. Liara era una de ellas. Mientras el resto del pueblo despertaba con el canto de los gallos, ella ya estaba en el bosque, recogiendo hierbas que nadie más se atrevía a tocar. Los niños la llamaban la curandera de la niebla, y aunque lo decían con miedo, sus madres acudían a ella cuando la fiebre o la tristeza se volvían insoportables. Nadie sabía de dónde había aprendido a sanar, pero se decía que podía escuchar la voz lunar guiando sus manos. Había algo en su mirada, una calma que incomodaba, como si guardara secretos antiguos bajo la piel, y tal vez los guardaba. Su cabaña, escondida entre abedules y musgo húmedo, olía a romero y soledad. No había risas, ni visitas, ni promesas, solo el sonido del viento rozando los cristales y el crepitar del fuego que nunca se apagaba. Liara hablaba con las plantas como quien conversa con viejas amigas, y ellas, a su manera, respondían. Decían que su don venía de una maldición antigua, que su sangre prateada era señal de un pacto roto con los dioses, pero ella nunca lo negó ni lo afirmó. Se limitaba a sonreír con esa serenidad que solo tienen los que han aprendido a vivir fuera del ruido del mundo. Había noches en que se sentaba frente a la ventana, mirando la luna con una mezcla de melancolía y deseo. A veces pensaba que, si la observaba lo suficiente, podría encontrar en su brillo alguna respuesta. Pero la luna, como todos los misterios, respondía solo con silencio. Y en ese silencio, Liara encontraba paz y también tormenta, porque en el fondo de su corazón algo la llamaba más allá de los límites del bosque, un eco, un susurro, la promesa de un destino marcado que aún no entendía. El pueblo la temía, pero también la necesitaba. Iban a su puerta solo cuando el dolor era más fuerte que el orgullo. Ella los recibía sin rencor, los curaba y los despedía con una sonrisa que no pedía nada a cambio. Sin embargo, cada sanación dejaba una huella. Era como si parte de su alma se escapara con cada herida cerrada, con cada fiebre que bajaba. Nadie lo notaba, pero ella sí. Y por eso, cada vez que el fuego se apagaba, Liara sentía que algo dentro de ella se consumía también. En los días de lluvia, la niebla cubría todo como un velo, y era entonces cuando más sola se sentía. Escuchaba los pasos del pasado caminando sobre el techo, el eco de su madre cantando viejas melodías sobre la luna y el amor imposible que nunca se debía tocar. Había aprendido que algunas heridas no se curan con hierbas ni con tiempo, sino con destino. Y el suyo, aunque aún oculto, respiraba cada noche detrás del susurro del bosque. No había hombre que se acercara a ella sin miedo. Algunos la deseaban en secreto, otros la juzgaban desde lejos, pero ninguno se atrevía a mirar más allá de su misterio.
Decían que sus ojos eran demasiado claros, como si reflejaran lo que otros ocultaban, y tal vez por eso nadie se quedaba. Ella lo entendía. Había nacido para cuidar, no para ser cuidada, para amar en silencio, no para ser amada. Era su forma de existir, su castigo y su refugio. Una noche, mientras mezclaba raíces bajo la luz temblorosa del fuego, sintió algo diferente en el aire. El bosque pareció contener la respiración. Los animales callaron, y por un instante la voz lunar dentro de ella murmuró algo que la hizo detenerse. El lobo regresa cuando la luna llora. No entendió del todo su significado, pero su corazón, acostumbrado al silencio, latió con una fuerza nueva. Esa sensación la acompañó durante días. No podía dormir ni concentrarse en sus remedios. Cada vez que el viento soplaba desde el norte, una inquietud la recorría, como si el bosque intentara hablarle en un idioma antiguo. Había aprendido a ignorar los susurros de la naturaleza, pero esta vez era distinto. Era un llamado, uno que atravesaba sus huesos, mezclando miedo y esperanza. Liara sabía que el destino tenía sus propios tiempos, que cuando la luna decide mover las piezas, ni siquiera los dioses pueden detenerla. Y sin embargo, había algo en esa espera que la desgastaba, como si su alma presintiera el cambio que se aproximaba. Miraba el horizonte cada amanecer, esperando sin saber qué. Y aunque lo negaba, una parte de ella deseaba que algo o alguien irrumpiera en su soledad. Y entonces el cielo cambió. Las nubes se abrieron sobre el valle y la lluvia comenzó a caer con una melancolía desconocida. Liara se levantó de su mesa, sintiendo en el pecho un temblor que no provenía del frío. Algo o alguien la llamaba entre la niebla. Un eco distante, un lamento apenas audible. La curandera de la niebla respiró hondo, tomó su capa y salió sin mirar atrás. No sabía que ese sonido sería el comienzo de todo, el inicio de un romance de Alfa, el despertar del lobo ferido y del destino que aguardaba bajo la luna. La lluvia caía con un ritmo casi hipnótico, golpeando las hojas como si el bosque respirara junto con ella. Liara caminaba sin rumbo, con la capa empapada y el cabello pegado al rostro, guiada solo por un instinto que no sabía nombrar. Cada paso la llevaba más profundo, donde los árboles parecían inclinarse para observarla. De pronto, un sonido rompió el compás del agua, un gemido bajo pero cargado de dolor. Se detuvo. Su corazón, acostumbrado al silencio, reconoció en aquel lamento algo que la estremeció. No era humano, era un llamado salvaje, una súplica perdida entre la niebla. El viento sopló desde el norte, trayendo consigo el olor metálico del sangre prateada. Liara sintió cómo sus manos temblaban, no por miedo, sino por una extraña familiaridad. Algo dentro de ella la impulsaba a seguir el rastro, a atravesar los matorrales hasta llegar al claro donde el río serpenteaba entre rocas y raíces. Allí lo vio. Un lobo enorme, de pelaje negro y húmedo, yacía junto al agua, respirando con dificultad. Su costado estaba abierto, y la corriente arrastraba el brillo plateado de su herida. Durante unos segundos no pudo moverse. La criatura levantó la cabeza, y sus ojos, dos esferas doradas y tristes, se encontraron con los suyos. No había ferocidad, solo un cansancio antiguo, una rendición que dolía ver. «No temas», murmuró ella, aunque su voz tembló. Se acercó lentamente, sabiendo que un solo movimiento brusco podría sellar su destino. Pero el lobo no gruñó. Solo la observó con la misma serenidad con que el mar contempla a quien se atreve a mirarlo. Liara se arrodilló a su lado. El calor que emanaba del cuerpo del lobo contrastaba con la frialdad del agua que les rodeaba,
colocó sus manos sobre la herida y la voz lunar dentro de su pecho volvió a hablar. «Cúralo», dijo. No entendía cómo, pero supo que debía hacerlo. Sacó de su bolsa una mezcla de hierbas y ungüentos que usaba para los aldeanos, pero en cuanto la aplicó sobre la piel del animal, un destello de luz atravesó el aire. La herida reaccionó, y por un instante la energía de ambos se entrelazó. El contacto la estremeció. Una corriente de recuerdos que no eran suyos cruzó su mente. Una batalla bajo la luna, una mujer llorando, un juramento roto. Retiró las manos de golpe, jadeando. El lobo también se movió, emitiendo un leve gemido. Era como si ambos hubieran compartido un mismo sueño. «¿Qué eres tú?», susurró ella, con la voz rota entre miedo y compasión. Pero el lobo solo bajó la cabeza, agotado. No podía abandonarlo allí, aunque sabía que ayudarlo podía costarle la vida. Algo más fuerte que la razón la empujaba a quedarse. Rompió su capa en tiras y las usó para detener la hemorragia. Luego buscó ramas secas y encendió un fuego pequeño bajo la lluvia tenue. Mientras el humo subía hacia el cielo, Liara lo observó dormir. Había algo sagrado en ese instante, una paz que no había sentido nunca. El bosque, que siempre le había parecido frío, de pronto se volvió su cómplice. La noche cayó sin avisar. Los grillos comenzaron su canto, y el río siguió murmurando historias antiguas. Liara no durmió. Se quedó junto al lobo, escuchando su respiración irregular. De vez en cuando, él se agitaba, como si luchara contra algo invisible. Cada espasmo le recordaba que la vida y la muerte estaban midiendo fuerzas dentro de aquel cuerpo. «Resiste», dijo ella, apenas un susurro. Y sin saber por qué, tomó su mano y la apoyó sobre su pecho. Sentía su corazón latir al mismo ritmo que el suyo. Con el paso de las horas, el fuego se extinguió y la luna se filtró entre las ramas. La luz plateada cayó sobre ambos, iluminando la escena como si los dioses los observaran. Fue entonces cuando Liara notó la marca. En medio del pecho del lobo, bajo el pelaje húmedo, brillaba un símbolo antiguo, una media luna cruzada por una cicatriz. Lo había visto antes, en los libros prohibidos que hablaban del alfa perdido, aquel que desobedeció a la luna y fue condenado a vagar entre la bestia y el hombre. El aire cambió. Un escalofrío recorrió su espalda. ¿Podía ser él? El mismo alfa de las historias que su madre susurraba cuando ella era niña. Recordó las palabras: cuando el lobo ferido encuentre a la curandera de la niebla, el destino de ambos será sellado bajo el llanto de la luna. Liara apartó la mirada, intentando convencer a su mente de que solo eran coincidencias, pero el corazón no miente. Algo dentro de ella lo reconocía, no como un extraño, sino como alguien que siempre había estado esperándola. El lobo respiró más tranquilo, como si la presencia de Liara hubiera calmado su tormenta. Ella, exhausta, apoyó la cabeza sobre su brazo y cerró los ojos. Por primera vez en años, no sintió miedo. Afuera, el bosque volvió a respirar, y la lluvia cesó como si la naturaleza misma se inclinara ante aquel encuentro. El fuego agonizó lentamente, dejando solo brasas encendidas y la promesa de una historia que recién comenzaba. Porque lo que Liara aún no sabía era que esa noche no solo había salvado a un lobo, sino que había despertado al alfa que la luna había perdido. La noche se abrió como una puerta silenciosa, y la luna, ancha y baja, empezó a latir sobre el claro con una cadencia propia. El bosque dejó de ser bosque por un instante. Era un santuario. El aire vibraba con un zumbido leve, casi imperceptible, que no venía de insectos ni del río, sino de algún sitio entre la piel y el alma. Liara lo sintió primero en los dedos, después en los hombros, por último en el pecho. No era miedo ni frío. Era reconocimiento.
La voz lunar, esa que tantas veces la guió en secreto, no habló con palabras. Solo encendió en su interior una certeza. Algo estaba por nacer, y no era el amanecer. El fuego, reducido a brasas, respiró en sincronía con la noche. Cada brasa parecía mirar a Liara como un ojo pequeño y atento. Ella acercó sus manos, no para calentarse, sino para escuchar con la piel lo que no podía entender con la cabeza. El rocío brilló en las hojas cercanas, dibujando figuras que cambiaban al parpadear. No eran sombras al azar, había un orden, un patrón, un pulso. Sin moverse del sitio, supo que el claro era un círculo antiguo, uno de esos que los viejos evitaban nombrar. Al centro, la historia aguardaba su giro. Un aroma tenue, distinto a la madera húmeda, subió del suelo. No era flor, no era resina. Tenía algo de metal dulce y algo de lluvia vieja. Liara lo aceptó sin juzgar, como aceptaba el rumor de un remedio antes de mezclarlo. Cerró los ojos y dejó que el pecho marcara el compás. A cada latido, una imagen breve, un lobo alzando el rostro al cielo, una mujer con las manos extendidas, una balanza suspensa entre destino marcado y libertad. Ninguna de las visiones le pertenecía por completo, y aún así todas la nombraban. La brisa cambió de dirección, y las ramas se inclinaron como si alguien hubiera entrado en el círculo sin pisarlo. Liara no miró alrededor. Aprendió con los años que mirar no siempre muestra, y que escuchar a veces revela lo que los ojos niegan. En el borde del claro, el río dejó de chapotear y se puso a murmurar con cuidado, como quien no quiere despertar a un niño. La curandera de la niebla pensó fugazmente que la noche estaba educando su propio silencio para no espantar el misterio. Había latidos que no eran suyos, pasos que no eran de nadie, y sin embargo, la calma no se quebró. Liara notó que su respiración se acompasaba con un ritmo más lento, casi ceremonial. A cada exhalación, el círculo respondía con un leve resplandor sobre la hierba. No era truco de luz, era una invitación. No tocó nada. Solo inclinó el rostro hasta rozar la tierra con la frente. Allí, muy cerca del suelo, escuchó lo que la noche estaba escribiendo, un nombre que aún no recordaba, un pacto que todavía no había firmado. El cielo hizo un gesto apenas visible, un pestañeo de nubes finas cruzando la cara de la luna. Cuando volvió a mostrarse, había ganado peso, como si trajera noticias. El pulso del claro subió una nota, y la temperatura, en lugar de bajar, se volvió suave, protectora. Las pequeñas brasas se agruparon en constelaciones mínimas, y la sombra del bosque se colocó en su sitio exacto. Nada sobraba, nada faltaba. Era la precisión de lo sagrado cuando está a punto de hablar. Liara entrelazó los dedos sobre el regazo y permitió que la voz lunar hiciera con ella lo que hace el agua con la piedra, pulirla. No pidió señales grandiosas, aceptó el rumor, dejó que el corazón, ese tambor sencillo, aprendiera el nuevo ritmo sin discutir. Una ternura desconocida le rozó el esternón, como un recuerdo feliz que no se sabe de dónde viene. Sintió ganas de agradecer sin saber a quién. Entendió que los milagros no siempre anuncian su entrada. A veces se sientan a su lado y esperan a que uno se dé cuenta. Una vibración sutil recorrió el círculo, rápida como el aleteo de un pájaro. Las hojas respondieron con un tintineo delicado y el río hizo una reverencia. La noche, que por costumbre se guarda los secretos, dejó caer uno en las manos de Liara. Un calor manso, redondo, justo en el centro del pecho. No ardía, no dolía, no exigía. Era la clase de verdad que no empuja, acompaña. La curandera, que tantas veces remendó cuerpos ajenos, supo que llegaba la hora de remendar destinos. El círculo respiró hondo.
no con sonido, con presencia. La luna sostuvo el aire un momento más de la cuenta, como si el tiempo hubiera aceptado estirarse para que cupiera lo necesario. Liara levantó el rostro. No pronunció votos ni llamó a nadie. Solo se dispuso, como se disponen los campos antes de la lluvia. Era una espera sin ansiedad, un porvenir acercándose de puntillas. Donde otros verían quietud, ella reconoció preparación. Entonces, sin trueno y sin estridencias, algo cambió de sitio por dentro del mundo. El claro pareció asentir, el río confirmó la hora, y la luna bajó 1 milímetro sobre la tierra. No hubo palabra, hubo certeza. Liara lo supo con la limpidez de un agua recién nacida. La noche acababa de dar permiso. No preguntó para qué. Simplemente sostuvo la mirada al horizonte y dejó abierto el lugar donde, muy pronto, la historia cruzaría el umbral. El amanecer no llegó con luz, sino con un temblor leve en el aire. El bosque parecía contener la respiración. Liara despertó sobresaltada, con la sensación de que algo había cambiado durante el sueño. El fuego se había extinguido por completo, y la niebla cubría el claro como un velo de cristal. Buscó al lobo con la mirada, pero el lugar donde había descansado estaba vacío. Solo quedaban marcas profundas sobre la tierra húmeda y un rastro de calor que aún vibraba. No hubo miedo, solo una intuición. El silencio era demasiado humano para ser natural. Un ruido detrás de las rocas la hizo girar. No era el roce torpe de un animal, sino el paso cuidadoso de alguien que sabía moverse sin ser oído. La curandera sostuvo el aliento. De entre la bruma emergió una figura alta, desnuda hasta la cintura, con la piel húmeda y un brillo metálico recorriendo las cicatrices del pecho. No podía ser real. Sin embargo, sus ojos, los mismos ojos dorados que la habían mirado desde el suelo la noche anterior, le confirmaron lo imposible. El lobo ferido se había convertido en hombre. El desconocido la observó sin hablar. Su respiración era pausada, y el vapor que salía de su boca se mezclaba con la niebla. La fuerza que emanaba de él no era agresiva, pero sí antigua, del tipo que no se aprende, se hereda. Cada movimiento parecía medir la distancia entre ellos, como si temiera romper algo frágil. Liara dio un paso atrás, sin apartar la vista. Su instinto de curandera reconocía la vulnerabilidad. Su alma, en cambio, reconocía el llamado del destino marcado. La voz de él llegó como un eco bajo, grave, con un tono que parecía arrastrar siglos. «No temas». 2 palabras bastaron para quebrar el aire. Liara sintió un estremecimiento recorrerle la espalda. Su nombre se formó en su lengua antes de que ella pudiera detenerlo. «¿Quién eres?» El hombre inclinó la cabeza, con una tristeza que no pedía lástima. «Cael», respondió, y el bosque repitió el nombre como un suspiro que viajaba entre las ramas. Cael. El nombre resonó en su interior como si siempre lo hubiera sabido. Los viejos relatos hablaban de él, el alfa perdido que desapareció bajo una maldición antigua cuando la luna sangró por primera vez. Ninguna manada volvió a verlo, y los clanes aprendieron a temer el amor prohibido que lo condenó. Liara tragó saliva. Lo tenía frente a ella, vivo, con la piel marcada por símbolos que brillaban débilmente bajo el amanecer. No era leyenda, era carne, memoria y penitencia. El hombre, el lobo, se acercó lentamente. La cicatriz que cruzaba su pecho se encendió con reflejos plateados, como si la sangre plateada aún ardiera bajo la piel. Cada paso suyo parecía despertar al bosque entero. Los pájaros guardaron silencio, y el río alteró su ritmo. Liara, sin moverse, sintió que una fuerza invisible la atraía hacia él. No era deseo físico, era algo más profundo, algo que traspasaba el cuerpo y tocaba lo que la voz lunar había prometido desde el principio:
la unión entre lo perdido y lo que debía sanar. Kael detuvo el paso a pocos metros. Sus ojos se suavizaron. «Debí morir aquella noche», dijo en voz baja, «pero la luna me negó la muerte y me dio una condena». Cada palabra pesaba, no por culpa, sino por memoria. Liara lo escuchó sin interrumpir. Había en su tono una rendición distinta, la del guerrero que ya no pelea contra la herida, sino contra el sentido de seguir respirando. Y aunque no entendía aún el alcance de su historia, sintió que su llegada no era casualidad. El viento cambió de dirección y trajo consigo el olor del río mezclado con un matiz nuevo, el del hierro dulce que emanaba de la piel de Kael. Él la miró, reconociendo en sus manos los restos del ungüento con que lo había salvado. «Tu toque detuvo la fiebre», murmuró, «y con él el castigo». Liara frunció el ceño, sin comprender. «No fue magia», explicó, «fue la pureza de tu alma. Curaste un cuerpo, pero tocaste una cadena que la luna había sellado con dolor». El aire se volvió denso, cargado de algo invisible. Kael dio un paso más y la distancia se rompió. «No deberías haberme encontrado», añadió, y aunque su voz sonaba firme, sus ojos pedían lo contrario. La curandera de la niebla no debía cruzarse con el lobo que perdió su manada. Liara sostuvo su mirada. Entonces fue la luna quien desobedeció. La frase quedó suspendida, como una confesión que el universo aceptaba sin necesidad de testigos. Entre ellos, el silencio se volvió vínculo. Ni la brisa, ni el agua, ni los árboles se atrevieron a interrumpir. Kael bajó la cabeza, tal vez por respeto, tal vez por cansancio. Y Liara, al verlo así, comprendió que la ferida no era solo física. Había en su mirada un vacío de siglos, una nostalgia que ni siquiera el tiempo había logrado enterrar. No lo dijo en voz alta, pero lo sintió con todo el cuerpo. Aquel hombre no buscaba redención, sino un lugar donde dejar de huir. Y la luna, en su sabiduría, ya había decidido que ese lugar tenía nombre. Kael se sentó frente al agua y dejó que el murmullo ordenara sus recuerdos. No buscó consuelo, buscó verdad. La luna parecía escuchar, redonda y paciente. Liara aguardó, con el pulso en calma, aceptando el peso del silencio. Él dijo que el castigo comenzó por un amor imposible, un juramento roto ante los clanes y los dioses. El precio fue heredar noche tras noche la forma de lobo, y al alba quedar a mitad de camino entre hombre y bestia. La maldición no mataba, desollaba la esperanza. Era una maldición antigua, hecha de celos y mandato. El alfa perdido fue condenado a vagar sin manada. El consejo selló el decreto con sal y ceniza. Las rocas del valle aún guardaban el eco de aquella reunión. Liara sintió la voz lunar apretar el aire. Algo en su destino marcado empezaba a hilvanarse. El relato no buscaba disculpas, traía cicatrices. Kael habló de una luna rojiza y de un círculo roto. Dijo que el amor no pidió permiso a la ley. Los ancianos lo llamaron traición, él lo llamó vida. La pena fue caminar sin nombre ni hogar, ser alfa sin mesa, capitán sin navío. El lobo acechaba en sus costillas cada madrugada. El hombre volvía con la primera bruma. Así, año tras año, hasta olvidar su risa. El castigo no era rugir, era callar. El consejo prohibió su nombre en las canciones. La manada aprendió a temer su sombra. El bosque se volvió frontera y no refugio. El amor imposible dejó cenizas y nieve. Liara escuchó y sintió que la cura sagrada no era remedio, era sentido. La herida que más dolía no estaba en la piel. Kael dijo que la soledad adelgaza la memoria, que un alfa sin abrazo se seca por dentro. Liara mordió la lengua para no consolar a destiempo. Comprendió que su oficio iba más allá de hierbas. La curandeira da néboa debía tocar lo que no se ve, el corazón que sangra sin abrirse paso.
el sangue prateado que late bajo la cicatriz. La luna lloraba por lo que no fue, y el río cargaba lo que no debía. Ella tomó esa verdad como se toma el pulso. Su respiración hizo nido en la noche. Kael bajó los hombros y la mirada. Entre ambos nació un espacio sin miedo. El romance de Alfa encontró un lugar para respirar. La maldición tenía reglas y grietas. Kael las nombró como quien abre un mapa. No podía devorar alimento en presencia de inocentes. No podía dañar a un lobo alfa sin romperse por dentro. No podía pronunciar votos de pareja. Cada intento lo quemaba a fuego lento, pero al tocar agua de luna, el dolor disminuía, y al rozar manos limpias, la fiebre cedía. La voz lunar aprobó con un brillo en el claro. Liara unió piezas, sin decirlo en voz alta. La cura sagrada pide pureza antes que poder. El destino marcado busca manos dispuestas. La noche olió a respuesta recién nacida. El alfa perdido dejó de esconder la garganta, y la historia dio un paso hacia su propio nombre. No hubo lamento, hubo confesión. Kael admitió haber suplicado muerte. La luna negó ese deseo y ofreció camino. Caminar es más duro que caer, dijo con calma. Liara miró la herida que parecía dibujo. Vio, debajo, un latido que no se rendía. El sangue prateado era testigo y llave. La cicatriz cantaba más que la voz. El bosque inclinó sus ramas para escuchar mejor. La brasa final del fuego alzó un último ojo. Liara acercó su palma sin tocar aún. El calor la eligió como se elige refugio. La curandeira da Néboa comprendió su oficio nuevo. No era sanar al guerrero, era devolverle el lunes. El romance de Alfa necesitaba un amanecer propio. Kael habló del precio de cada desobediencia, por cada beso, una noche sin nombres, por cada abrazo, 30 días sin rostro. La ley de los clanes no perdona a quien ama distinto. El lobo ferido cargó con esa contabilidad cruel. Liara sintió rabia mansa y no la soltó. La justicia sin ternura es solo piedra, pensó. La luna, arriba, pareció asentir despacito. El río trajo un olor nuevo, parecido a promesa. Kael dejó caer los hombros por última vez. La voz lunar cambió de sitio dentro de Liara. Pasó de consejo a encargo, de susurro a compás. Ella aceptó sin sermón ni condición. La cura sagrada pidió manos, y ella respondió con presencia. No necesitaban testigos para sellar un acuerdo. El claro bastaba como escriba. Liara dijo pocas palabras y todas fueron necesarias. No te ofrezco magia, te ofrezco verdad. Kael respiró como quien vuelve del agua. La noche abrió un hueco para que entrara la esperanza. El alfa levantó el rostro sin desafiar a nadie. La humildad es también un rugido, pensó ella. El lobo alfa no pidió clemencia, pidió camino. El eco del valle guardó esa frase. El destino marcado dejó de ser rumor. Comenzó a ser paso concreto. La luna perdió una lágrima y ganó un gesto. El romance de Alfa encontró brújula. La maldición antigua empezó a mostrar su pestaña floja. Las reglas de la cura nacieron sin tinta. Agua que haya visto luna. Hierba que no haya traicionado su raíz. Silencio que no pese como piedra. Palmas que no pidan premio. Y un nombre pronunciado sin miedo. Liara ordenó ese altar invisible con naturalidad. Kael asentó como quien reconoce su casa. El sangue prateado brilló sin herir. La voz lunar marcó el compás del rito. La brisa llevó los restos de antiguas culpas. El bosque no interrumpió, custodió. El río sostuvo la nota grave del comienzo. La cura sagrada dejó de ser idea. Se volvió acto respirable. Kael no prometió lo imposible, prometió quedarse. Liara no juró eternidades, ofreció ahora. El alfa perdido dejó de huir de sí mismo. El lobo aprendió a esperar sin morder. La luna anotó la escena en su cuaderno de plata. El valle cambió de olor por un instante. La esperanza
cuando es cierta, huele a pan tibio. La curandeira da Névoa guardó la fórmula en el pecho. No hay triunfo sin entrega, se dijo. No hay perdón sin carne que tiemble. El romance de Alfa pidió paciencia y ternura. La historia aceptó la tarea con los dos. El claro se convirtió en sala y altar. El río en testigo amable. La noche en cómplice íntima. Liara sintió que algo en su espalda se desanudaba. Kael percibió que la jaula del pecho tenía bisagra. No hubo música, hubo paso. No hubo milagro estridente, hubo verdad silenciosa. La luna dejó de llorar por un latido. El bosque se volvió a llamar bosque. El aire aprendió de memoria un nuevo nombre. La maldición, sin romperse aún, aflojó sus dientes. El lobo ferido descansó por primera vez sin sobresalto. El alfa miró el horizonte como quien reconoce camino. La voz lunar guardó silencio para que hablara el corazón. El destino marcado pidió continuidad, no prisa. La cura sagrada quedó latiendo en las manos de Liara. El romance de Alfa pidió proximidad de cuerpos y almas. Y la noche dejó abierta la puerta por donde llegará lo que el tiempo les debe. La luna ya no lloraba, solo observaba. Liara y Kael compartían el silencio como quien comparte un secreto que aún no sabe poner en palabras. El bosque se había vuelto un refugio que respiraba con ellos. Cada noche, el alfa perdido despertaba un poco más de su sombra. Cada amanecer, la curandera de la niebla encontraba una nueva forma de entender el amor sin poseerlo. Había en ellos una calma que dolía, porque la calma también es una batalla ganada. El lobo ya no rugía dentro de Kael, solo aullaba cuando la nostalgia tocaba su nombre. Liara, en cambio, sentía que su voz se mezclaba con la voz lunar, como si las dos hubieran nacido de la misma herida. Las horas se deslizaban suaves, pero el aire traía un rumor que no entendían. Algo se acercaba. Un presagio, un cambio, o tal vez la consecuencia de tanta paz. Kael lo percibió antes que ella. El silencio del bosque era demasiado perfecto. Ningún animal canta cuando el destino está por hablar. Y aquella noche, el destino tenía garganta. Un vínculo invisible se tensó entre sus almas, como una cuerda que recordaba su propósito. Desde entonces, los días tomaron un ritmo extraño. Kael comenzaba a soñar con rostros que no conocía. Una mujer con ojos como los de Liara, pero más antiguos. Lo llamaba desde un campo de luz. Liara, por su parte, despertaba cada madrugada con el pecho encendido, como si su corazón respondiera a un eco ajeno. El romance de Alfa había dejado de ser historia. Se estaba escribiendo otra vez. El lobo ferido la seguía con la mirada cuando ella preparaba las infusiones, como si temiera que el viento la borrara. Ella fingía no notarlo, pero sentía su respiración en cada rincón del refugio. Había aprendido a no preguntar, porque el silencio de Kael era también una forma de protección. Y sin embargo, cada vez que sus miradas se cruzaban, algo más profundo que el deseo los unía. No era pasión, era reconocimiento. El alma del alfa sabía que esa mujer ya lo había amado antes, en otro tiempo, bajo otra luna. Liara no recordaba nada, pero su cuerpo sí. El cuerpo siempre guarda las promesas que la mente olvida. Y el destino, tarde o temprano, viene a cobrarlas. Una tarde, mientras recogía raíces cerca del río, Liara escuchó un aullido. No era de Kael. Era un sonido más joven, más inquieto, que venía del límite del valle. La curandera de la niebla dejó el cesto en el suelo y siguió el eco. Entre la bruma, un cachorro de lobo negro se debatía atrapado entre zarzas. Tenía los ojos plateados, iguales a los de Kael cuando la luna los tocaba. Sin pensarlo, Liara lo liberó y al hacerlo sintió un golpe de energía recorrerle el brazo. El pequeño no huyó. La miró fijo, con una inteligencia imposible, y desapareció como vapor. Cuando volvió al refugio,
Kael estaba de pie, el pecho descubierto, el sangre prateado brillando más que nunca. Liara entendió sin palabras. El lazo entre ellos no era solo humano. Había una línea ancestral que unía su alma con la del Alfa. Y ahora, ese lazo estaba despertando a todo el bosque. Desde esa noche, la naturaleza comenzó a reaccionar. Los árboles florecían fuera de temporada. El río cambiaba de dirección con el viento. Los lobos aullaban sin motivo aparente, como si respondieran a un llamado antiguo. Kael sabía lo que ocurría. El vínculo había traspasado las fronteras de lo natural. El destino marcado se manifestaba. El poder que los unía empezaba a sanar también la tierra herida por la maldición. Pero lo que cura también puede despertar lo que estaba dormido. Las sombras del consejo sombrío, los mismos que un día lo condenaron, empezaron a moverse otra vez. Liara lo notó cuando las hierbas dejaron de responderle. La cura sagrada estaba pidiendo más que esfuerzo. Pedía sacrificio. Kael intentó ocultárselo, pero la luna nunca miente a quien la escucha. Ella supo que el tiempo del secreto había terminado, y que el amor imposible estaba por probar su última verdad. Esa misma noche, mientras la neblina cubría el valle, Liara lo enfrentó. No con rabia, sino con esa serenidad que nace del miedo aceptado. «Dime la verdad que aún guardas, Kael». El Alfa perdido bajó la mirada, y el fuego del refugio tembló como si escuchara su confesión antes de tiempo. La voz lunar sopló entre ellos, casi imperceptible. «No quiero perderte», dijo él, «pero ya sé que el destino no repite caminos sin propósito». Liara respiró hondo. Su alma no tembló, estaba lista para oír. Kael habló del juramento que había hecho a la diosa. Si alguna vez volvía a amar a la misma alma, debería pagar con su propia fuerza vital. La maldición no era castigo, era advertencia. Amar de nuevo a su reflejo sería romper el equilibrio. Pero Kael ya la había elegido, antes incluso de recordarla. Y nada en el cielo puede detener lo que nace de la misma llama. Liara no lloró. Tomó entre sus dedos el colgante que llevaba desde niña, un pequeño cristal lunar que ahora ardía, el mismo que Kael había visto brillar en los sueños de la mujer del pasado. Comprendió de golpe que ella era el eco de esa historia truncada, no una reencarnación, sino la continuación. El romance de Alfa no moría, cambiaba de forma. El lobo ferido entendió que su cura no estaba en la carne, sino en la entrega. Y Liara descubrió que su don nunca había sido sanar heridas, sino despertar memorias. El aire vibró entre ambos, denso, casi tangible. Era como si el universo respirara con ellos. Kael la miró sin palabras, reconociendo en su piel el mapa que había buscado por siglos. Liara, con voz temblorosa, dijo apenas: «Entonces no huyas más». Y la luna los cubrió como si bendijera lo inevitable. Pasaron los días, pero el tiempo ya no seguía las reglas. El sol parecía esperar que ellos despertaran. Las noches se volvían eternas, llenas de silencios cómplices y de miradas que decían más que cualquier promesa. Kael le enseñó a escuchar el bosque, a distinguir entre un presagio y un simple suspiro del viento. Liara, a su vez, le enseñó a leer la calma que se siente antes del cambio. El lobo Alfa dormía en paz junto a ella, pero el Alfa despertaba en cada amanecer, más humano, más consciente. Era como si dos mundos se acercaran a punto de fundirse. A veces, al tocar sus manos, veían destellos de otras vidas, un altar, una espada, una noche sin fin. La voz lunar se colaba entre sus sueños, recordándoles que nada en el amor eterno es gratis. El destino marcado respiraba, paciente, y el bosque, que todo lo veía, aguardaba el desenlace. Una mañana, Liara descubrió flores nuevas creciendo sobre la piedra donde Kael dormía.
Eran plateadas, como el sangre prateado que corría por sus venas. El contacto con él transformaba la tierra. La curandera de la niebla entendió que la maldición se estaba revirtiendo poco a poco, desde el corazón del alfa. Cada emoción pura, cada gesto de compasión, arrancaba un hilo del hechizo. Pero el equilibrio era frágil. Si el vínculo se rompía, todo volvería a la oscuridad. Ella decidió cuidar ese amor como se cuida una llama en medio del viento. Kyle la observaba dormir y pensaba en la paradoja de su destino. Ser salvado por aquello que más temía. Y por primera vez en siglos sonrió sin dolor. El lobo ferido estaba aprendiendo a ser hombre otra vez, y en su sonrisa, Liara encontró su razón para quedarse. Con el paso de los días, el refugio se volvió hogar. El fuego ya no era defensa, sino compañía. Los lobos salvajes rondaban el lugar sin agresión. El bosque aceptaba su unión, el aire olía a tregua. Kyle empezó a recuperar fragmentos de su poder, pero sin la sombra de antes. El alfa perdido ya no era un condenado, era un renacido. Liara veía en él el equilibrio entre fuerza y ternura. El romance de Alfa no era un destino impuesto, era una elección consciente, y ambos sabían que el consejo sombrío no tardaría en descubrirlos. Pero el miedo dejó de gobernar sus actos. La voz lunar se había vuelto guía y guardiana. Cada amanecer era una ofrenda, cada noche una oración muda. El amor, cuando es verdadero, ya no promete eternidad, simplemente permanece. Y ese permanecer se volvió su mayor milagro. Esa noche, el viento cambió. Kyle lo sintió en los huesos, Liara en el alma. El bosque estaba inquieto, los lobos murmuraban entre sombras. El vínculo había despertado fuerzas que ya no podían esconderse. El alfa se levantó, con la mirada encendida por el presentimiento. Liara lo siguió sin miedo. El silencio del valle les anunció lo inevitable. El consejo los había encontrado. El amor que debía salvarlos también los había delatado. Kyle la tomó de la mano. «Pase lo que pase, no te sueltes», dijo con voz baja. Liara apretó su palma y asintió. La luna, testigo eterna, volvió a llorar. Pero sus lágrimas no eran de tristeza, eran de advertencia. El aire cambió antes que el peligro llegara. Liara lo sintió primero, como un escalofrío que se coló por la piel del alma. Kyle levantó la cabeza, los ojos brillando como brasas de luna. El bosque, que antes los protegía, ahora guardaba un silencio lleno de dientes. El alfa percibió el rastro, hierro, humo y miedo. El consejo sombrío había cruzado los límites de la frontera prohibida. Eran los guardianes de una ley que ya no recordaba la misericordia, y venían por él. Liara lo entendió sin palabras, porque el lobo alfa dentro de Kyle rugió sin sonido. Su instinto no temía por sí mismo, sino por ella. El viento trajo el eco de los tambores, el toque ritual de una casa sagrada. No era solo persecución, era juicio. Kyle sabía que ningún alfa escapaba de un veredicto del consejo, pero lo que ellos no sabían era que él ya no estaba solo, y que una curandera podía cambiar la historia que la luna escribía. La noche cayó como un telón ensangrentado. Sombras encapuchadas se movían entre los árboles con antorchas azules. El fuego no ardía, respiraba, como si tuviera voluntad propia. Liara miró desde el refugio mientras Kyle preparaba la salida. No había miedo en sus movimientos, solo decisión. El alfa perdido conocía el terreno como quien conoce sus propias cicatrices. Ató un manto de hojas sobre los caballos y apagó cada rastro del fuego. Liara, con la voz lunar en los labios, pidió al viento que ocultara sus pasos. El bosque respondió, pero incluso la naturaleza temía a esos hombres. Ellos no eran cazadores comunes,
Llevaban símbolos antiguos en la piel, marcas que olían a sangre de pacto y polvo de tumba. Kael se acercó y le tomó la mano. «Si te encuentran, no hables de mí», le dijo. Ella lo miró con firmeza y replicó: «Si me encuentran, ya no habrá nada que esconder». Y con esa frase selló su destino junto al suyo. Corrieron hacia el norte, guiados por la luz de las luciérnagas. El bosque se abría ante ellos como un ser vivo que aún dudaba de qué lado estaba. El lobo alfa emergía y desaparecía en Kael a cada salto. Su cuerpo era humano, pero sus sentidos eran puro instinto. Liara se aferraba a su cintura, sintiendo el pulso acelerado del alfa bajo sus dedos. El aire olía a metal, señal de que el consejo estaba cerca. De pronto, un rugido lejano estremeció los árboles. Kael detuvo el caballo. No era un animal, era el cuerno del juicio, el anuncio de que la cacería había comenzado. Liara cerró los ojos y escuchó. Podía oír el zumbido de la magia moviéndose como un enjambre. La antigua maldición no estaba dormida, sino que se usaba como arma. El consejo quería despertar los rastros del hechizo para romper su vínculo. Kael lo comprendió y gruñó entre ellos. Así que la batalla no era solo física, sino espiritual. Un rayo de luna cayó sobre ellos, iluminando un claro cubierto de niebla. Kael desmontó de un salto, los músculos tensos, la respiración contenida. Liara bajó detrás de él, el corazón latiendo al ritmo de la tierra. El silencio era tan denso que podía cortarse. De entre las sombras surgieron figuras con ojos dorados y piel marcada con runas. No eran humanos ni lobos, eran los inquisidores del consejo. Kael los conocía bien, antiguos guerreros malditos, medio vivos, medio espectros. El líder dio un paso al frente, la voz ronca como piedra. Kael, del clan de la luna quebrada, estás acusado de profanar la línea sagrada. Liara quiso hablar, pero Kael le apretó la mano pidiendo silencio. El juicio ya había comenzado, y la palabra del consejo era sentencia. No se puede juzgar lo que no se entiende, pensó Liara, pero en aquel bosque la verdad tenía precio. Y estaban a punto de pagarlo. El primer ataque vino del aire. Una flecha envuelta en luz azul pasó rozando el rostro de Kael. Él la esquivó con la agilidad del lobo, pero el suelo tembló al impacto. Liara retrocedió, sintiendo cómo la energía del hechizo quemaba el aire. El alfa rugió, y su voz hizo vibrar la niebla. Los cazadores se dispersaron, moviéndose como sombras líquidas. Kael los enfrentó con una mezcla de furia y control, golpeando sin matar, esquivando sin huir. Cada movimiento era una danza entre la bestia y el hombre. Liara, guiada por la voz lunar, extendió las manos hacia la tierra. Sus dedos sangraron al tocar el suelo, pero la hierba respondió, creciendo de repente. Las raíces se enredaron en los pies de los enemigos, como si la naturaleza también eligiera un bando. El bosque rugía con ellos, el amor y la guerra respiraban el mismo aire. La batalla duró lo que dura un suspiro entre dos almas destinadas. Cuando el último inquisidor cayó, el bosque volvió a su calma tensa. Kael estaba herido, pero de pie. Liara corrió hacia él, la mirada ardiendo de preocupación. El alfa la detuvo con una mano en el aire. «No temas», dijo, su voz ronca, casi humana. «Esto no ha terminado». Ella entendió al instante. El consejo nunca mandaba solo a sus cazadores. Si ellos habían llegado, era porque alguien los había guiado, un traidor dentro del clan. El alfa perdido lo sintió en su sangre. Alguien había revelado su paradero, y esa persona no temía a los lobos, sino a lo que ellos protegían. La maldición se movía otra vez, y esta vez tenía rostro. Kael cayó de rodillas, la herida en su costado brillando con luz plateada. Liara se arrodilló junto a él, presionando la piel con ambas manos. Su don fluyó, pero la energía que salía del cuerpo de Kael era demasiado fuerte.
Era como intentar contener un río con los dedos. La luna descendió un poco más, bañándolos en un resplandor frío. El lobo alfa, dentro de él, se debatía por salir. Liara lo llamó por su nombre, una y otra vez. Kael, vuelve, mírame. Y por un instante, lo imposible ocurrió. Los ojos del alfa se abrieron, dorados y humanos a la vez. Su voz fue apenas un susurro. Si muero, no me llores, vive por mí. Liara negó con la cabeza, lágrimas de ira en sus mejillas. Todavía no, Kael, no mientras la luna siga respirando. Y esa promesa encendió un poder que dormía en ella. Las manos de Liara ardieron con luz pura. El aire se llenó de un brillo que rompió la oscuridad del valle, las marcas de la tierra, las runas del bosque, todo se encendió a su alrededor. El vínculo entre ellos vibró como una cuerda tocada por los dioses. Kael sintió el calor recorrerle la sangre. La herida se cerró lentamente, dejando una cicatriz brillante. El sangre prateado de su cuerpo se mezcló con la energía de ella, y por un instante ambos fueron uno solo. El bosque se inclinó ante su unión. Los lobos aullaron desde lejos, como si reconocieran el renacimiento de su alfa. Liara cayó exhausta, pero viva. Kael la sostuvo entre sus brazos, y el silencio que siguió fue más poderoso que 1000 juramentos. Aún así, ambos sabían que aquello era solo el principio. Antes del amanecer, Kael llevó a Liara a las ruinas del antiguo templo lunar. Era el único lugar donde el consejo no podía entrar sin permiso divino. Allí, entre columnas cubiertas de musgo, encendió una llama azul. La luz reveló inscripciones antiguas, las mismas que Liara había visto en sueños. Kael comprendió al leerlas. Hablaban de una descendiente que traería equilibrio. Liara se estremeció. El eco de esas palabras le atravesó el pecho. Su destino no era curar al alfa, sino recordarle quién era. El vínculo no se había formado por casualidad. La diosa los había unido para romper algo más grande que una maldición. Kael tomó su mano, la piel marcada con el mismo brillo lunar. Juntos, miraron hacia el bosque aún humeante. El consejo no se detendría, pero tampoco lo haría su amor. Y la luna, que todo veía, guardó el secreto. El amanecer los encontró abrazados entre las ruinas. El viento soplaba distinto, como si llevara nuevas órdenes. El bosque callaba, pero la tierra ya sabía que el equilibrio estaba cambiando. Kael miró a Liara dormir sobre su pecho y comprendió que lo que los unía ya no era una maldición, sino un pacto. Un pacto tejido con alma, sangre y destino. El romance de Alfa había dejado de ser una tragedia para volverse promesa. Sin embargo, en la distancia, un eco oscuro respondió. El consejo había sobrevivido, y esta vez no venía solo. El enemigo conocía la verdad del linaje de Liara. Sabía que su sangre escondía el poder para quebrar la historia de los lobos. Y antes de que el sol alcanzara el mediodía, las sombras ya se movían de nuevo. La caza no había terminado. El amanecer los encontró entre ruinas que olían a historia y a fuego antiguo. Kael observaba las columnas partidas, el eco de su propio linaje grabado en cada piedra. Liara dormía aún, la piel iluminada por reflejos plateados que no venían del sol. El alfa se inclinó sobre ella, sintiendo cómo su respiración y la suya se entrelazaban. Pero había algo más, un pulso, un ritmo escondido que le resultaba familiar. La luna lo había mostrado una vez en sueños antiguos, cuando aún era joven y temía al destino. Ahora, esa misma energía corría por la sangre de la mujer que había curado su alma. El lobo ferido reconocía el perfume de su propia historia renacida. La maldición antigua no había sido destruida, solo dormida, esperando a ser comprendida, y para romperla debía conocer su origen.
El alfa perdido se levantó con el peso de un recuerdo que no era del todo suyo, porque a veces el pasado no muere, cambia de piel, y él estaba a punto de mirarlo a los ojos. Liara despertó, y en sus pupilas, Kael vio la verdad que la luna había guardado en silencio. Su sangre hablaba antes que sus labios. Liara se incorporó lentamente, la mirada confusa y el corazón agitado. Había soñado con una mujer idéntica a ella, solo que envuelta en fuego blanco. Su voz, la misma voz lunar que la guiaba, le decía: «El amor que sanas es el mismo que un día condenaste». Kael la observó en silencio, temiendo pronunciar lo que su instinto ya sabía. Ella notó su inquietud, y algo en el aire se volvió pesado. El alfa dio un paso atrás, como si una fuerza invisible lo empujara. «¿Tu madre?», murmuró casi sin aliento. Liara lo miró sorprendida. «¿Qué sabes de ella?». Kael apretó los puños. «Todo, porque fue ella quien me salvó cuando la maldición me arrancó el alma». El silencio cayó como un puñal entre los dos. El viento se detuvo. Las hojas parecieron escuchar. La verdad empezaba a desenterrar sus raíces. Kael caminó hacia las columnas, como si necesitara sostenerse del tiempo. Contó lo que nunca había dicho a nadie: que antes de la maldición, cuando aún era un joven alfa, se había enamorado de una humana, una curandera de ojos grises y manos que hablaban con la tierra. Ella era distinta, como Liara, y su nombre era Nara. Liara sintió el corazón encogerse. Ese era el nombre de su madre. Kael asintió, la voz quebrada. «Ella me curó cuando el fuego del hechizo casi me consume, pero el consejo descubrió nuestro amor y la condenó. Yo luché, pero no pude salvarla. La diosa, en su compasión o en su ira, dividió nuestras almas. Y ahora comprendo, tú eres su descendiente, su herencia viva. El destino marcado no era entre cuerpos, sino entre sangres». Liara cayó de rodillas, sintiendo el eco de 1000 recuerdos que no eran suyos. Imágenes de luna, guerra y sacrificio inundaron su mente. Vio a Nara extendiendo las manos hacia un lobo moribundo, el mismo Kael. Vio al consejo sellando runas sobre su pecho, castigando su compasión. Vio a la diosa, con ojos de tormenta, susurrando: «El amor será castigo y redención». Cuando volvió en sí, lágrimas plateadas corrían por su rostro. Kael se acercó, temeroso de tocarla. Ella levantó la mirada. «Entonces fue por mí», susurró. «Fue mi sangre la que te llamó desde el principio». El alfa asintió con un pesar antiguo. «Tu voz lunar me alcanzó antes de que supieras quién eras». Liara cerró los ojos. La verdad pesaba más que cualquier herida, porque ahora sabía, o lo salvaba, o repetía la historia de su madre. El templo vibró con un gemido profundo, como si la tierra también recordara. La luna, aún pálida en el cielo, empezó a desangrarse lentamente en tonos rojos. La maldición reaccionaba al despertar de la verdad. Kael tomó el rostro de Liara entre sus manos. «Aún hay tiempo», dijo, «pero el precio será alto». Ella lo miró sin parpadear. «¿Qué precio? ¿Tu vida o la mía?», respondió el alfa. «El hechizo exige equilibrio. Uno debe entregar su alma para liberar al otro». Liara tembló, pero no retrocedió. Sabía lo que haría, aunque no lo dijera, porque en su corazón la decisión ya estaba tomada. El amor imposible se había convertido en destino inevitable, y la luna, silenciosa, aguardaba el sacrificio. El viento giró dentro del templo, trayendo un murmullo de voces antiguas. Los lobos del bosque comenzaron a aullar al unísono. Liara sintió que su cuerpo se encendía por dentro, como si la sangre ardiera. Era la herencia despertando. Kael cayó de rodillas, la marca de su pecho ardiendo con luz lunar. Sus destinos se estaban fundiendo, y no había marcha atrás. La curandera de la nébula se acercó y puso su frente contra la de él.
Susurros de vidas pasadas llenaron el aire. Kael vio a Nara en sus ojos, y por primera vez en siglos lloró. «Perdóname», dijo ella, pero su voz no era solo suya, era la voz de todas las mujeres que habían amado a lobos imposibles. El alfa la abrazó, sabiendo que el amor también podía ser un arma, y en ese abrazo la luna selló su pacto. El renacimiento ya había comenzado. El bosque entero respondió con un temblor leve, las raíces se movieron, las piedras brillaron, la maldición, al sentirse amenazada, despertó con furia, sombras se filtraron por las grietas del templo. Eran los ecos del consejo, tratando de impedir el ritual que se formaba. Kael se puso en pie, su cuerpo alternando entre hombre y lobo. La dualidad lo destrozaba por dentro, pero su mirada no se apartó de Liara. Ella, serena, sostenía la luz con sus manos. El alfa gritó su nombre, temiendo perderla antes de tiempo. Pero ella le sonrió. «No luches contra lo que somos, Kael. El destino marcado no se rompe con miedo». Y al decir eso, el aire se llenó de una calma extraña. El dolor y la esperanza se mezclaron, y la diosa observó en silencio cómo dos almas se reconocían otra vez. La transformación fue un espectáculo sagrado. El cuerpo de Liara comenzó a brillar, las venas convertidas en ríos de plata. Kael sintió el impulso de detenerla, pero algo lo inmovilizó. Era la fuerza de la luna, exigiendo cumplimiento. La voz lunar habló desde dentro de ella. «No temas morir cuando lo que nace es eterno». Liara extendió las manos, y de sus palmas brotó un resplandor que cubrió al alfa. Él cayó de rodillas, las lágrimas mezclándose con la luz. Las cadenas invisibles que lo ataban se rompieron una a una. Su sangre rugió, limpia, libre. Pero con cada liberación, Liara palidecía más. El vínculo exigía equilibrio, y ella estaba pagando el precio. Kael gritó, una mezcla de rabia y súplica. El eco rebotó por todo el bosque. Y la luna, testigo eterna, bajó su mirada compasiva sobre ambos. El amor estaba cobrando su deuda. Cuando todo parecía perdido, una chispa de vida brilló en el pecho de Liara. Kael la sostiene por delante con su suya. «No te vayas», murmuró desesperado. Otra vez no, el bosque la llamaba, como si esperara una decisión divina. El alfa alzó la mirada al cielo y rugió, no como un lobo, sino como un hombre suplicante. Entonces comprendí, el sacrificio no estaba escrito en piedra, sino en la elección, y la suya era simple. Ofreció su sangre alfa, su poder, su herencia. Ojalá la vida fluyera ahora. Liara respiró hondo, un hilo de plata los conectaba. Mi cuerpo se llenó de fuerza, mientras ésta se desvanecía lentamente. El equilibrio se restableció. El lobo herido administró la cura sagrada. El alfa perdió la redención, y el viento susurró, «Renacerá bajo la luna». El amanecer llegó de nuevo, pero esta vez con claridad. Kael yacía en el suelo, con el cuerpo tranquilo, sin dolor. Liara despertó envuelta en un suave resplandor. Su piel tenía marcas lunares, delicadas como plegarias. El templo busca la renovación, no la muerte. El alfa perdido había cumplido su destino, y ella, la curandera de la nebulosa, ahora lleva su legado. La luna despertó una última vez antes de ocultarse, y su luz cayó sobre ambos, sellando un círculo eterno. Liara miró el cuerpo del hombre que se desplomó e inclinó la cabeza, sabiendo que el amor no termina, cambia de forma. Su voz lunar murmuró, «Aún no ha terminado», porque la vida que él dio exigía un nuevo comienzo. Y la historia, como la sangre, siguió fluyendo. Había lo que vendría después. La campana del templo no sonó. Respiró. Un pulso grave recorrió las piedras y la piel. Liara abrió las manos y sostuvo silencio.
Kael inclinó la cabeza ante la hora exacta. El destino marcado hizo nudo en el aire. El lobo ferido aceptó la prueba sin huir. El alfa perdido miró a la luna sin pedir tregua. La voz lunar indicó el centro del círculo. No había testigos, solo verdad. El romance de Alfa pidió precio, no promesas. El bosque contuvo el viento por respeto. La maldición antigua mostró el filo que quedaba. Sangue prateado latió debajo de la cicatriz. La cura sagrada aguardó nombres y sangre, y el amor imposible se sentó a la mesa del destino. Liara marcó 3 puntos sobre el suelo. Agua de luna, ceniza de roble, sal viva. Cada gesto, un sí sin vuelta atrás. El lobo alfa dio un paso hacia la luz, su sombra se quedó afuera, obediente. El alfa respiró como quien aprende a nacer. El templo guardó la palabra ahora. La voz lunar bajó un tono dentro de ella. No te precipites, sé río, no flecha. El corazón respondió con compás antiguo. Sangue prateado subió a la superficie, manso. La piel de Kael brilló sin herir la vista. El círculo aceptó ambos nombres como uno. La cura sagrada reclamó silencio absoluto, y la noche entendió que el precio sería justo. El ritual no pidió lágrimas, pidió entrega. Liara dejó su miedo en la primera llama, dejó su duda en la segunda brasa, dejó su orgullo en la tercera sombra. El alfa perdido siguió su ejemplo. Guardó su furia en la fosa del pecho, guardó su culpa en la lengua inmóvil, guardó su pasado en la última exhalación. El romance de Alfa se volvió pacto sobrio. Ni juramentos, ni adornos, ni testamentos. Solo 2 manos que eligieron quedarse. La luna bajó 1 milímetro sobre sus frentes. El templo olió a pan tibio y a metal dulce. La maldición antigua mostró una juntura. Por allí podía romperse sin romperlos. Liara habló con la voz que cura huesos. Nombró hierbas que no traicionan la raíz. Nombró aguas que recuerdan su espejo. Nombró lobos que jamás muerden al amor. El eco no repitió, creó camino. El lobo alfa cerró los ojos confiado. El alfa ofreció su pulso sin reservas. Sangue prateado asomó como aurora. La piel recibió el descenso de la calma. La voz lunar sopló sobre las brasas. La cura sagrada pidió un puente de aliento. Liara puso el suyo sin ahorrar latido. La noche dejó de ser muro, fue puerta. La puerta no crujió, se abrió, y el silencio abrazó a los 2 como manto. Entonces vino la prueba del hilo. Un hilo de plata unió sus pechos, latido con latido, sin apuro. El alfa perdido cedió fuerza al vaso. El vaso era ella, humana y luminosa. El lobo ferido no se quebró, se inclinó. La luna escribió un renglón nuevo. El templo sostuvo la vertical del espíritu. Liara sintió peso dulce en los hombros. No era dolor, era responsabilidad. El romance de Alfa cambió de piel, de deseo a cuidado, de fuego a abrigo. La maldición antigua perdió un diente. La grieta sonó como cristal contento, y el bosque aprendió su nuevo nombre. El consejo sombrío intentó entrar con sombras. Las ruinas cerraron costuras invisibles. El viento hizo guardia en los portales. Los pasos enemigos tropezaron con nada. La voz lunar dictó margen y distancia. Aquí no manda la piedra, manda el amor. Kael sostuvo la mirada del riesgo. Liara sostuvo la vida que subía. Sangue prateado dibujó ríos en su piel. Los ríos encontraron cauces antiguos. El alfa respiró sin ruido, profundo. El lobo alfa guardó colmillos y memoria. La cura sagrada selló el borde del círculo. El destino marcado dijo basta, y la noche asintió con un brillo limpio. Llegó la ofrenda final, sin dramatismo. Una gota suya, una gota de él, no de pena, de confianza. El hilo se volvió cinta, la cinta, abrazo, el abrazo, destino.
El alfa perdido dejó atrás su condición de herido. El lobo ferido aprendió a no temer su sombra. Liara sostuvo la cuerda sin cansarse. La luna puso su firma sin ruidos. El romance de Alfa halló un modo de respirar juntos, sin cadenas, sin jaulas, sin promesas huecas. La maldición antigua quedó reducida a polvo fino. El polvo no se barre, se sopla, y el soplo fue su risa breve, agradecida. El templo quiso regalarles un presagio. En la piedra central brotaron flores pálidas. No eran flores, eran recuerdos encarnados. Cada pétalo mostraba un futuro posible. Hogar, mesa, lobeznos jugando al alba, pero también caminos, guardias, decisiones. La cura sagrada no evita tormentas, enseña techos. Liara tocó un pétalo y vio una senda. Kael tocó otro y vio una guardia fiel. La voz lunar susurró, sigan, pero juntos. El lobo alfa movió la cabeza como quien entiende. El alfa dijo gracias sin palabra. Sangue Prateado latió con paz serena. El romance de Alfa guardó el presagio en el pecho, y el bosque guardó la escena en su memoria. El cansancio no venció, los humanizó. Liara apoyó la frente en su clavícula. Kael encontró descanso en el perfume de su piel. No hubo promesas eternas, hubo presentes atentos. El destino marcado perdió el tono de amenaza. Se volvió guía de viaje, no cadena. La luna subió, ya sin lágrimas. El templo se quedó con su secreto limpio. La voz lunar bajó a susurro de cuna. El lobo ferido durmió sin sobresalto. El alfa perdido soñó sin juicio. La maldición antigua, ya polvo, no dolía. Sangue Prateado fue río manso. La cura sagrada, casa abierta. Y el amor imposible, posible. Antes del alba, un llamado leve tocó la puerta del mundo. No era amenaza, era anuncio. Algo o alguien venía desde el límite del valle. Kael despertó sin sobresalto, presentimiento limpio. Liara abrió los ojos con la certeza del cuidado. El romance de Alfa se puso de pie, sin armaduras. El templo le regaló una última brasa. La voz lunar dijo, aún falta un gesto. El lobo alfa olfateó camino nuevo. El alfa miró hacia donde nace la luz. Sangue Prateado sonrió dentro de sus venas. La cura sagrada pidió un paso más. El destino marcado señaló afuera. El bosque abrió sendas como páginas, y la historia, sin cerrarse, preguntó la siguiente línea. El día no amaneció, renació. Las nubes abrieron un pasaje de plata. El valle olía a pan recién contado por los dioses. Liara caminó descalza sobre piedra tibia. El alfa perdido respiró como quien estrena pecho. El lobo ferido dejó de esconder su latido. El romance de Alfa tomó voz de campana baja. La voz lunar guardó silencio agradecido. Sangue Prateado latía manso bajo la piel. La maldición antigua era memoria sin colmillos. El bosque se estiró como un animal despierto. Las aves ensayaron melodías nuevas. Nadie anunció milagro. El aire lo dijo. La cura sagrada tenía olor de hogar encendido. Y el amor imposible eligió quedarse. En la plaza vieja encendieron braseros altos, no para la guerra, para la bienvenida. Llegaron humanos con manos abiertas, llegaron lobos con mirada franca. Se estrecharon sin liturgia, solo verdad. El lobo alfa marcó el centro con su sombra. El alfa levantó la palma en juramento quieto. Liara sostuvo una jarra con agua de luna. Bebieron todos del mismo vaso. El destino marcado dejó de ser frontera. Sangue Prateado bendijo sin herir. La curandeira da néboa fue nombrada por el viento. La voz lunar aprobó con luz oblicua. El romance de Alfa se volvió regla de casa, y el valle aprendió a pronunciar nosotros. No hubo discursos, hubo gestos, ni trono alto, ni antifaz sagrado. Kael caminó entre la gente, desarmado. Su fuerza ya no pedía prueba.
La manada entendió que el alfa guía sirviendo. El lobo alfa mostró respeto, no temor. Liara enseñó a escuchar el agua. Las manos viejas aprendieron hierbas nuevas. Las manos jóvenes aprendieron paciencia. Sangue Prateado fue metáfora, no amenaza. La cura sagrada pasó a ser oficio diario. La voz lunar susurró nombres propios. El romance de Alfa dejó sillas vacías para el futuro. La maldición antigua, convertida en canto, se volvió advertencia. Y el amor imposible fundó costumbres. Al anochecer hicieron círculo de historias. Cada clan trajo memoria y risa. Cada casa trajo pan y fuego. La luna se sentó en el borde del tejado. El alfa perdido pidió un minuto de sombra. No para llorar, para honrar. Nombró a los que sostuvieron el puente. Nombró a quienes dudaron y aprendieron. Nombró a quien cayó y sigue presente. Liara arrojó sal al río por los que faltan. La voz lunar bajó como manta sobre hombros. Sangue Prateado brilló en brazaletes compartidos. El lobo ferido aulló sin pena por agradecimiento. El romance de Alfa hizo familia alrededor del fuego, y el valle quedó lleno de sillas ocupadas. Al día siguiente limpiaron ruinas con risas. Las piedras respondieron quitándose el polvo, plantaron árboles donde antes hubo miedo. Cada raíz fue un voto sencillo, cuidarnos. La curandeira da Néboa enseñó un rezo sin palabras. Se rezaba con las manos, no con la boca. El lobo alfa llevó barro en el lomo, ayudando. El alfa, con los pies, midió canales de agua. Sangue Prateado fue barniz en herramientas. La cura sagrada perfumó las entradas con romero. La voz lunar dejó un ritmo para las jornadas. El romance de Alfa cabía en lo cotidiano. La maldición antigua ya no podía entrar por las ventanas. El amor imposible lavó la mesa y la dejó lista. Y la cocina aprendió a oler a luna. Los niños pidieron cuentos al mediodía. No querían batallas, querían motivos. Liara contó cómo escucha una hoja. Kael contó cómo se guarda un silencio. El lobo ferido enseñó a no asustar al miedo. El alfa perdió solemnidad y ganó ternura. Sangue Prateado fue tinta para tatuajes pequeños. La voz lunar firmó en muñecas diminutas. La curandeira da Néboa sopló juegos de viento. El romance de Alfa se volvió hamaca en la sombra. La maldición antigua apareció solo como dibujo. Alguien preguntó ¿qué es un enemigo? El valle respondió con un espejo compartido. El amor imposible se rió sin culpa, y la siesta fue de todos. Por la tarde llegó una comitiva sin estandartes. No traían órdenes, traían oídos. Eran viejos consejeros con manos gastadas. Preguntaron por leyes nuevas. El alfa los sentó en suelo parejo. Liara dibujó círculos con harina. Propuso pactos que cuiden antes que castiguen. El lobo alfa guardó la entrada sin ruido. Sangue Prateado fue sello de acuerdos. La curandeira da Néboa escribió con agua. La voz lunar sostuvo las pausas. El romance de Alfa evitó palabras inflamadas. La maldición antigua fue nombrada sin miedo. El amor imposible aceptó límites que protegen, y el valle quedó firmado por todos. Cuando cayó la noche, el cielo trajo presagio claro. 3 estrellas formaron una senda encima del templo. Nadie pidió explicación. Todos sintieron destino. El alfa perdido miró a Liara sin urgencias. El lobo ferido inclinó la cabeza a la luna. La curandeira da Néboa recogió frascos y promesas. Sangue Prateado pulsó con gratitud honda. La voz lunar llamó rumbo sin mapa. El romance de Alfa no cerró la puerta con llave. La maldición antigua quedó escrita como advertencia dulce. El amor imposible tomó abrigo y camino. El valle no retuvo, bendijo. Las antorchas hicieron de estrellas en la tierra. La noche entendió que debía abrirles paso, y el viento aprendió su nombre nuevo.
Antes del viaje hubo silencio sin peso. Kael tocó el suelo con la frente. Liara tocó el cielo con la mirada. El lobo alfa olió la distancia y no gruñó. El alfa pidió que el poder no olvide la humildad. La curandeira, Danéboa, pidió que la cura no olvide la alegría. Sangue Prateado prometió ser cauce, no muro. La voz lunar prometió recordarles la vuelta. El romance de Alfa prometió hambre de verdad. La maldición antigua ya no tenía firma en sus cuerpos. El amor imposible, ahora posible, pidió camino compartido. El valle respondió con pan y agua. Las manos que unieron soltaron con confianza. No hubo lágrimas, hubo brillo en los ojos y un hasta pronto que sonó a canción. Salieron cuando la luna aún era faro bajo. El bosque abrió veredas como páginas nuevas. Las sombras no alcanzaron sus talones. La mañana nació detrás de sus pasos. El alfa perdido ya no era perdido. El lobo ferido ya no era ferido. La curandeira Danéboa llevaba la casa en la voz. Sangue Prateado marcaba un pulso de futuro. La voz lunar hacía de brújula discreta. El romance de Alfa caminaba ligero. La maldición antigua quedó contada para que no vuelva. El amor imposible se volvió leyenda útil. Y el valle, a lo lejos, siguió respirando en paz. Nadie dijo final, porque bajo la luna todo comienzo sabe a regreso. Dicen que cuando la luna toca un alma, deja una marca que nunca desaparece. Liara y Kael no solo rompieron una maldición, sino también el miedo que tantos llevan dentro. El miedo de amar lo que parece imposible. Porque a veces la vida no te da finales perfectos, te da comienzos disfrazados de despedida. Y cada herida que duele puede ser también una puerta hacia algo sagrado. Si esta historia tocó algo en tu corazón, no la dejes pasar. Piensa, ¿a quién has intentado curar sin darte cuenta de que también te estaba sanando? ¿A quién amarías, incluso si el mundo te dijera que no puedes? Déjame tu respuesta en los comentarios, quiero leerte. Y recuerda, cada historia que contamos aquí nace para recordarte que todavía hay magia en el amor. Suscríbete al canal, activa la campanita y acompáñanos, porque mientras haya corazones dispuestos a sentir, seguiremos creando historias que te hagan creer que incluso un lobo puede volver a amar bajo la misma luna.